ແລະសូមបងប្អូនទទួលជូនទីមេត្រីបាទវល់ជួបគ្នាស្អែកថ្មីបន្តពីការសម្រាកបាទហើយអញ្ចឹងជាបន្តទីនេះបាទសូមលោកចារ្យបាទបន្តព័ត៌មានយើងជាបន្តទៀតបាទបាទអញ្ចឹងព័ត៌មានបាទជាបន្តគឺនៅខាងមណ្ឌលគិរីបាទរឿងនេះគឺជារឿងតភៀកបាទដែលដំណោះដីដែលរ៉ាំរ៉ៃរវាងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនិងក្រុមហ៊ុនដៃណាំ នៅវិនិយោគនៅលើដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចគ្រប់គ្រងដោយមន្ត្រីបរិស្ថាននៅក្នុងភូមិបាទគឺអន្ទងឃុំបូជ្រៃស្រុកបាពេជ្រចិន្តាខេត្តរតនគិរីបច្ចុប្បន្នត្រូវបានគណៈកម្មការចុះចម្រោះរបស់ខេត្តបានធ្វើការដោះស្រាយឈានទៅដល់រោគភាពល្អប្រសើរហើយ បាទអញ្ចឹងកាលពីមុនហ្នឹងគឺអត់ទាន់មានដំណោះស្រាយទេបាទបាទដល់ឥឡូវអត់មានភាពល្អប្រសើរបាទបើតាមរាយការណ៍បាទសម្រាប់អ្នកព័ត៌មានយើងមកដឹងថាបាទក្រុមហ៊ុនមួយដែលឈ្មោះដៃណាំបានទទួលសិទ្ធនឹងបាទគឺនឹងបាទគឺទទួលបាទទទួលសិទ្ធពីរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងឆ្នាំ 2011 គឺក្នុងវិនិយោគអភិវឌ្ឍលើដីដំណាំឧស្សាហកម្មកស៊ូនិងដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចមួយកន្លែងដែលស្ថិតនៅទីតាំងភូមិអន្ទងឃុំពូជ្រៃស្រុកពេជ្រចិន្តាដែលមានផ្ទៃដីចំនួន 8,000 ហិកតាតែធ្វើការវិនិយោគរបស់ក្រុមហ៊ុនមួយនេះត្រូវបានគេមើលឃើញថាការអភិវឌ្ឍហាក់បីដូចជាមានការយឺតយ៉ាវ នឹងមានភាពអសកម្មរបស់ក្រុមហ៊ុននេះត្រូវបានគេឲ្យដឹងទៀតថាបណ្ដាលមកពីមានក្រុមប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនរារាំងដល់ការធ្វើដំណើរការបាទគឺការធ្វើដំណើរការវិនិយោគរបស់ក្រុមហ៊ុននេះជាច្រើនលើកជាច្រើនសារបង្កើតបានជាបាទវិនិច្ឆ័យបាទនិងវិវាទសំទោសបាទគឺវិវាទនិងដំណោះ រ៉ាំរ៉ៃបង្កជាទំនាស់ចោតប្រកាន់គ្នាទៅវិញទៅមកបាទមិនចេះចប់មិនចេះហើយដោយមតិខ្លះយល់ឃើញថាមកពីក្រុមហ៊ុនជាអ្នកខុសនិងមតិខ្លះបានយល់ថាមកពីប្រជាពលរដ្ឋជាអ្នកខុសប្រភពព័ត៌មានបន្តបានដឹងទៀតថាដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលក្រុមហ៊ុនខាងលើទទួលសិទ្ធវិនិយោគនេះគឺសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចនៅវាគៀកតំបន់ស្នូលនៃជំរកសត្វព្រៃក្នុងភ្នំ ពេជ្របាទគឺគ្រប់គ្រងដោយក្រសួងបរិស្ថានមានទំហំដីគឺជាង 8,000 ហិកតាបាទពេលដែលក្រុមហ៊ុនទទួលបានសិទ្ធវិនិយោគភ្លាមក៏បានសំទោសថាគឺមានការប៉ះពាល់ដីប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនតូចតែការប៉ះពាល់នោះមានគណៈកម្មការចម្រោះដោះស្រាយជូនពួកគាត់ដែរនៅពេលថ្មីៗនេះបានលេចចេញនៅទំនាស់ដីមួយទៀត ដែលប្រជាពលរដ្ឋចោតប្រកាន់ថាក្រុមហ៊ុនវិនិយោគមួយនេះវិនិយោគដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចបានប៉ះពាល់ដីពួកគាត់ចិត្តបាទទៅដល់ 4,000 ហិកតាមតិខ្លះបានលើកឡើងថាប្រជាពលរដ្ឋចេះតែនាំគ្នាបាទដើរចង្អុលដីព្រៃថាជាកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្លួនរហូតដល់ក្រុមប្រជាពលរដ្ឋបាទ២ទៅ៣នាក់មកបំផុសបំផុលប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើនបាទ ដែលងាយបាទងាកនាំគ្នាបាទខាត់នឹងចាប់គ្រឿងចាក់របស់ក្រុមហ៊ុនមិនឲ្យដំណើរការរហូតដល់មានដីការបស់សាលាដំបងចេញដីការខាត់ខ្លួនសួរនាំចោតប្រកាន់ពីបទលួចដោយប្រើហិង្សាចំពោះការសើបអង្កេតឃើញថាគេកំពុងតែធ្វើការអសោះស្រាយលើមនុស្សចំនួន 2 ទៅ 3 នាក់ដែលនៅពីក្រោយខ្នងផងដែរដែលសាលាដំបងខេត្តបាទត្រៀមនឹងកោះហៅអ្នកទាំង 2 ទាំង 3 នាក់នោះទៅសួរនាំបាទគឺនៅព្រឹកថ្ងៃទី 9 ខែធ្នូ ឆ្នាំ 2014 នេះ ហើយក៏មានក្រុមប្រជាពលរដ្ឋប្រមាណជា 60 នាក់មកកាន់ទីរួមខេត្តដើម្បីឲ្យអាជ្ញាធរជួយដោះស្រាយលោកចឹងបាទអសុចន្ទានាយរដ្ឋបាលសាលាខេត្តបាទគឺបានប្រាប់ថាចំពោះការដោះស្រាយរបស់សាលាខេត្តជូនពួកគាត់គឺធ្វើឡើងនៅតាមគោលការណ៍ជាក់ស្ដែងដោយក្រុមពួកគាត់បាទ 60 នាក់បានមកពីបាទគឺសំទោសគឺមកទីនេះគឺតំណាងឲ្យបាទប្រជាពលរដ្ឋជាងបាទគឺ 256 គ្រួសារនោះគឺបានដោះស្រាយជូនទៅតាមគ្រួសារណាដែលទទួលបានកម្មសិទ្ធិកាន់កាប់តាមការវាស់វែងដោយក្រុមនិស្សិតត
Tại bà cửa xa nà khám miên bàn cảm và sức tử tù sqo đòi cửa mì sức cứ khát mần hiên đọc sài chôn bụ con ủ tì. Chỉ là tập hòa khát cứ bàn phư ca xùm rô xùm rô đọc sài chôn bụ con bàn ở bà man chi bà bì bòn hạt ta hỏi đài. Bà cứ bà bòn chú môi nâng bà mần nông. Bây nhẹ nơi khốn nông chấm nào mà nó học sắp nhẹ đài một can giả lá khát đài giả lá ca bàn chanh đề ca có hai xu nông đàm bây bằng phlư đòi bởi ở nhà hôm giả lá đàm bông khát rồi nạng kỳ rì. Xong tôi bà cứ mần đồn kỳ rì cứ lục bà khuất sổ phiêng bàn bạp tha bà cứ giảm rạp giả lá khát bàn đọc sài chun bộ quát bà chia chấm hiên sân lục xâm rôn đi vì chất nhiều bạn này dụa đàn chùm rô sát prey bạn nơi phân nông bích cầm phông thơ ca thà thị xong thơ bà cứ phông bàn thơ ca thà thị bài vên chân ngay loài kron tay bởi chạy thà cầm hôn bật chì miên bà xo chô nò xo rộp chạy bạp rộ bò rò thà phì bà vận mền cứ chạy bạp nô cứ chanh nơi khăn nông chân nam bì bòn đập mùi khăn nông ca vì đình dục lơ tây đây chiêng bà mây bòn hạt ta đai dần thật khăn nông phùm bà ẩn tôn khôn bù chơi sọc bê chân đa khát bà đôn kỳ rì lúc phù hạ đầm nàng cọng hôn kháng lơ bàn bình chạy bạp nẹ chlo chlo bò rà miên dương nà rù siêu thang ai ti đầm mùi khai thân nô chân nam bì bòn đập buôn đi thà lúc tôl bà gọi đôi chìa cọng hôn bàn ở bùi bà răm chẳng khăng dập bùa tôi là lê nây cầm nàn rồi bỏ cửa xa đã miền phòl bạc bòl và nâng ở bì bùa ở cao bì chân nam đập bồn cứ chân nam bì bòn đọc bì bòn đập mũi bì chìa bà rốt miền ở phòl bạc bòl tay chùm nôn bì học sập tơ bài sập cửa xa tay bà nọ cao nọ bụ cốt bà tiêm tia tay chùm nôn bàm bờ rôi hạt ta tê tay cầm hôn thơ cao đọc sài chùn bụ cốt cài mọc tiết bụ cốt hạ bay đôi chìa bà cứ càng kia kia càng tài ở tràn lang rồi hốt đòn rộp rồi cửa xa hãy phụ quát tiêm tia tí tăng bì bàm bờ rồi lang tờ đòn là bây bọn hạt ta và hãy ấy lâu ní cứ đòn tờ đòn là buôn bọn hạt ta và tam ca tiêm tia bàm ní hạ bây đôi chia rìa ràng lập ná ca không ca bình dô của bọc cổng hôn lúc bà mà to thả cổng hôn bà nâng ở cổng phông án ở vọt nơi cô bà cứ cô ca bà xong tôi bà cứ nâng ạ nó vót nâng cửa rụp từ tam cô ca rồi bò so cho nó trăm trơ rồi bò hơi rõ thảo bà nâng ạ nó vót từ tam phai nạ ca rồi bò cửa hôn phòng đài bà chẳng đi bà bọn phô mặt tuyên chôn cứ chìa rương rai bà bằng to bà nơi ai kháng khát một đồ kỳ rì bà rồi viên bọn phô mặt chìa phô rốt bà chẳng mùi nâng cửa hôn bà đại nam và đại biên và chùm lua và tùm nọ đầy ly và rồi viên cầm hôn chùm mùi nâng bóng phô mùi chìa bọt nâng và rằm rây và chỉ tràn khai tràn chân nam một hơi và tại lời đấy bà chạp ở đài một tham biên phần lư một đài một đài và một lời chân chật khớ nhé nà và chật khớ một đài hay và chân xâm ra bà bọc mai bóng phôn có đôi chìa là bóng phôn tụ tụ hình chôn đại tam đan và tụ sân na và nơi rò cam thi bò sàn đi tụ tụ ẩm chê và khót đăng ngay thà ô đường đang cảm muốn còn là chùm điệp chôn thà ra cầm hôn mặt đài nám có thà ô đường đi và còn chìa to bị phê môn đi này và chân rương hạ cao bị môn và hãy nâng ở lời này và hãy ở lời này bà xô mà chạy lòng vinh thà mà cầm hôn và cứ tạm ca mình trẻ nè rồi nó đôi chị ở miền ca sài một lưới vì khả na tháo cầm hôn nâng ở miền tự tu là bạp vì khả na thì còn ta bạp đấy tại ba ta bằng hai anh chị ai cả xa nè và tại lời này cứ bằng hai và ai cả xa bà so cho nó đây là mình trẻ vì khả thà bị ba bà đo đây sang một thiên bà áp bị vót ở cầm hôn đại nam và hai lời này bà đầu viên cầm hôn đại nam thì mùi nồng bom phô một chiếc bớt có chặt đại bờ thà chất trâu cái này và anh chân anh ấy cứ chi phần lưu môi xem ra mà tham bom ôm chi vượt và tại còn là ca lực lang xem ra mà bom ôm chi vượt còn thả cầm hôn chỉ nhẹ kho và hơi cầm hôn thả bom ôm chi vượt chỉ nhẹ kho và vì từ bom lang cứ miên ta bị học sập từ bài sập cửa xa thì hơi phò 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 tại bầm bầm bơ rồi hạt ta đi và đó là về mà đó là lâu ní
គឺកើនណាណាបាទបាទកើនកើនទៅកើនទៅហើយអញ្ចឹងហើយបានថាក្រុមហ៊ុនមានផលលំបាកដូចជាការលើកឡើងរបស់ក្រុមហ៊ុនហើយរបស់អូវិជាប្រវត្តិគាត់លើកឡើងណាថាសម្រាប់ថាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងបាទក៏ប៉ះពាល់ដីផលគាត់ច្រើនដែរបាទបាទនៃការចង្អុលបង្ហាញពីកន្លែងនេះកន្លែងនោះអញ្ចឹងទៅសរុបទៅច្រើនដែរបាទអញ្ចឹងសម្រាប់រឿងនេះមានតែថាធ្វើការដោះស្រាយបន្ត បាទបាទអញ្ចឹងសូមជម្រាបឡើងវិញបន្តិចបាទសម្រាប់ផលប៉ះពាល់បាទយើងពិការពីដំបូងមកការពីឆ្នាំ2010 ពី2011គឺវាជាពលរដ្ឋដែលមានផលប៉ះពាល់នោះមានតែ60ទៅ80%ទេបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់រយៈពេលបាទឆ្នាំ2010 ពី60ទៅ80%ដែលប៉ះពាល់បាទហើយដីដែលប៉ះពាល់នោះគឺមានចំនួន700ហិកតាដោយលោកចនាក៏បានជម្រាបមិញអញ្ចឹង បាទហើយក៏បានថាធ្វើការដោះស្រាយជូនពួកគាត់បាទក្រោយពីមុខទៀតពួកគាត់ហាក់បីដូចជាកើនគ្នាបាទបាទបន្ទាប់ពីថាក្រុមហ៊ុនបានដោះស្រាយជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបាទទាំង 80 គ្រួសារនឹងរួចរាល់ហើយក្រោយមកក៏ចេះតែកើនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមកផ្សេងៗទៀតបាទរហូតដល់ពួកគាត់បាទទាមទារតាំងពី 700 បាទតំបន់ 700 ហិកតាបាទបាទឡើងរហូតដល់ 3000 ហិកតាហើយឥឡូវនេះបច្ចុប្បន្ននេះបាទ ថ្ងៃទី 11 ខែធ្នូឆ្នាំ 2014 បច្ចាក់លើកចុងក្រោយហ្នឹងបាទគឺកើនដល់រហូតដល់ 4000 ហិកតាបាទបាទនៃការទៀមទានេះអញ្ចឹងហាក់បីការខាងភេកីក្រុមហ៊ុនបានលើកឡើងថាការទៀមទានេះវាហាក់បីដូចជាធ្វើឲ្យមានការរាំងស្ទះដល់ការអភិវឌ្ឍដល់របស់ក្រុមហ៊ុនបាទអញ្ចឹងរឿងនេះបាទគឺយើងពិនិត្យបាទឲ្យដិតដល់ទៅបាទ ម្នាក់ថាខាងក្រុមហ៊ុនចោតដល់ខាងជាបរិវត្តណាបាទហើយជាបរិវត្តបាទចោតខាងជាថាខាងក្រុមហ៊ុនបាទបាទដល់ពេលខាងក្រុមហ៊ុនបាទបានបញ្ជាក់មកវិញថាដូចខ្ញុំបានជម្រាបមុនហ្នឹងអញ្ចឹងថាតែ 80% ទេតំបូងនោះបាទតែដល់ពេលយូរយូរទៅបាទរហូតដល់ឥឡូវនេះកើនដល់បាទច្រើនជាងហ្នឹងបាទរហូតដល់ទំហំបើនិយាយពីទំហំដីវិញផលប៉ះពាល់តំបូងហ្នឹងតែ 700 ហិកតាទេបាទបាទនេះកើនឡើងទ្វេឡើងណាបាទរហូតដល់ 4000 ហិកតា บ่าบ่าครบเรียนจรานน่ะลูกจราบ่าយើងនិយាយទៅ7 ចង់ 7 ដងហ្នឹងបាទបាទ6 ដងលើសបាទបាទបាទច្រើនបាទបាទ4ឯងអញ្ចឹងបាទ7 6 ដងកន្លះ6 ដងជាង 7 5 ដងកន្លះបាទបាទ 5 ដងកន្លះ 7 ដងលើស បាទអញ្ចឹងអរគុណបាទបងប្អូនបាទទូជនហើយយើងសង្ឃឹមនឹងជឿជាក់ថារវាងក្រុមហ៊ុនបាទដៃណាមជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋបាទដែលមានអាញាធោះជាអាញាកណ្ដាលបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបន្តទៀតអញ្ចឹងបាទដូចជាក្រុមហ៊ុនបានលើកឡើងអញ្ចឹងថានឹងធ្វើឲ្យមានថាចង់អភិវឌ្ឍទៅធ្វើម៉េចក៏អត់កើតដែរបាទអភិវឌ្ឍម៉េចបាទដូចជារឿងនៅខាងកោះកុងលោកចន្ទាបាទក្រុមហ៊ុនចាប់ដើមអភិវឌ្ឍ จับรามมีการเรียนบ่าจับรามอภิวัฒน์จับรามเรียนจบบ่ซั่นสิดำเนินสายอตอนมีดำเนินสายชูนผู้กอดเพิ่นนั่นดอกเปิ้นจังบ่ามันถือการต่อว่าให้บ่ซั่นสิถ้าข้างกรมหุ้นบ่าถือการดอกสายชูนผู้กอดให้พอปะปอลในถ้าตำไหลน้ำมวยได้สอมสรอบได้อาจจะตัวยกบ้านอสองข้างอันนั้นอดปัญหาเด้แต่บ่ซั่นสิเนาแต่มีถ้าตำเนินรำไรบ่ามันตอนดอกสาย បាទអញ្ចឹងគឺការអភិវឌ្ឍហ្នឹងអាចទៅរួចទេបាទហើយមួយទៀតបាទក៏ធ្វើការសនុំពោទៅខាងបងប្អូនជាប្រុសដែរបាទបើសិនជាដីហ្នឹងថាគាត់រស់នៅបាទតាំងពីដើមរៀងអើយរាប់សិបឆ្នាំមកណាបាទអានឹងមិនបញ្ហាទេតែចំពោះដីបាទដីសម្បត្តិដីរត់ហ្នឹងណាគឺគេមានថាច្បាប់គេអីត្រឹមត្រូវ បាទអញ្ចឹងសម្រាប់ដីទីតាំងកន្លែងណាដែលជាដីរត់បាទពេលខ្លះហ្នឹងយើងក៏ពិបាកទៅថាបតោះពួកគាត់ដែរជួនកាលដោយសារតែតាមគ្នាគ្នាណាព្រោះថាកន្លងមកធ្លាប់មានបបផ្សោតដូចនៅខាងខាងខ្ញុំអីចឹងគាត់ទៅហ្នឹងគាត់ទៅទិញអត់ដឹងថាជឿទៅតាមគេណាបាទគាត់ទៅទិញចេះតែទៅទិញតាមគេថាងដីហ្នឹងមិនប៉ះពាល់ដីរត់ទេបាទដីឯកជនទេបាទដល់ពេលអញ្ចឹង បាទចាប់ដើមទៅទិញអត់បានសើបសួរថាដីនឹងពីខាងណាពីខាងណាបាទដីរត់ឬមួយក៏ដីឯកជនអត់នោះទេដល់ពេលអញ្ចឹងថ្ងៃដែលគាត់ខំប្រមាយប្រមូលលុយទៅទិញទៅទិញនឹងដីព្រៃទៀតបាទបាទខំទៅកាប់ទៅឆ្កាទៅអីរុះរើអីស្អាតបាតអស់ចាប់ដើមដើមដំណាំ
bà đọc về Chrome hôn xăm trên cái máu có thể đấy đây vào kê tì bà đọc về chân bà cái miền phong cái miền chắc bạp ở nhà đấy ai mới đọc về chân ọt miền này tôi bà cài mùi kì bà chân bà tha ở bê khá bà xa tại bọn phòng chìa bọt bọt dưỡng hạt tròn bàn bê bà cá năng nội chỉ có tên nhưng mà hạt tầm mà rồi chiếc năng lô chân này bà hạt mà rồi chiếc hay có tên bàn bà mùi hắn đọc về chân ọ ra bà rồi chiếc bà mùi đôi chìa bà rồi chiếc chân bày rồi bà chân bà đây bà mùi hạt bà chân có ọ lùi bà bà năng hay còn nơi là khát phê lý tới cặp ca chụp này lưu tới cặp rơi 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 ấy ơ nóng xa đó hãy chạp đạp nam tầm nắm mà chạp đạp con hồn màu đài mà có thể đầy nâng thật này không mà rồi bỏ ra rung rồi bỏ con hồn đi mà nè lòng này nè phản tí nè đã chạy máu chọc và bà chạp ở đây này bà sân chí ca là quên nhé nè bà đạp về môn dương bạc giấy nè bà bạc giấy về lại với những cái thang mẹ khu đó cho bài cho bài bà của thật đấy thử ăn quan cái lại na thưa ai cái quan cái na cái đấy cứ bà mẹ khu còn lại đằng này bà chân hoa ca tinh đây ca lụt đây ca cắt phong cắt ai gì ấy bà mẹ khu mẹ khu mà bà chân vào sân nhìn đây đương đang tinh hoa ca tiên thật ra mà lời với bà cho bà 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 chẳng tha khả năng dân ở miền ấy dễ bị rương to mà như na tháng miền ấy to và một cầm hồn cái tế bù lòng bạp cái chân màu tăng bị chân nam na chân nam na cái miền màu ấy chẳng na mà chẳng miền đất rô khang bị khùng bà nó về từ rô cọt kinh về hồ cọt chuột để cho các bạn cọt đăng ở đây đăng không cọt cúc khất chỉ mui năng ở nẹ đại lộ nắng na chân lòng chân nhảy ao bà hay đọc về miền bài hà chẳng cái vậy hay nam muối dây cái thang nó sọc ngay á nè và hay đây nó viên nó ngay vì thà tẹt dây nó sọc nặng chẳng dây là tầm rom là tơ mao được đây ở được khi nó bên chẳng còn bắt sọc đi tạm đó ta và đó về chẳng mà lột mê phu mê khum nó còn trẻ này là miền bàn tới nè và chẳng mà là đôi lột cho nó có sự việc chẳng thà tầm ra bàn hà tinh lột đây khi nó cứ tự tại chọn cắt mê phu mê khum ấy mà thầy chọn cả thêm đó chẳng đây nó còn đang sợ bái thật đây nó chuyện đây là bỏ rốt này rốt được áp vọt từ ngày nào cốt rưu môi có chuyện đây là bỏ ai cái chôn và nâng còn đang sợ bái tái bờ sân dưới miên bánh hàn đôi nhầm lực bánh mình chẳng cứ mê khu mê phùm nó ngay mà nơi đồng bọn nó ngay chỉ nè ở thà tập tôi có trời mà bộ thà con nó ngay chỉ nè ra sử nhê chanh phong tình các bạn đây áo ấy nè bà dây đó đứng nó còn nó khơi rương nước hang rập nạc đây đây bà cả năng dương có đằng mày đai bà bờ ở dương cất đấu nè ở dây bị bong phong chuồn chiên bà dây trăng ở mê khu nó còn ở sâu chê ở xe so mà thế chốt chuồn chiên đó hay nơi không mà phun chuồn chiết mình ai cho khmai ra thơ mê khu nè cả năng miền ở toàn miền khmai dương châu tây vẫn năng bà cả năng miền pan hai có rốt nẹ đài là bong phong khmai dương này còn từ ru nơi nắng nè bà ao thua lịch khật là chui phơ xây xây nhân của tha bờ đầu viên nẹ phun mùi khí anh đang ở pan hà tỷ tại đó về khmai dương châu đầu tiên nhiều chẳng ở dương chập đài mà tha ao thua ấy mới đã chạy lẹ bà đọc về có tập lọp là có mặt bàn chẳng đó nè đọc về chẳng được khang không ai được tìm tiền chẳng thời đầu nè màu chùi và hay mua tiền đâu là toàn tha chúng cá đấy mà chặt đấy co chẳng và thòm đá các bạn đây mỗi phong là mỗi trời luôn chẳng ra và tại ở đây sao chiều đấy phong là hậu đó bảy buồn phong đây mà các bạn đấy nè quạt chân ai là bảy buồn phong hồi đọc về chẳng à mà cha đây nó bị khôi khôi mấy vô ở đây nó từ lộ ai kì ai phong kì mùi đá con nó miên phong xây tiệt à phong xây tiệt nơi từ này kì chẳng là chẳng phong môi nơi từ này kia phong môi nơi cốt hay vô à phong nơi con nó vô mà đã ai kịp xây tiệt hay phong môi tiệt nơi từ này kia tại đấy ta mà lại gì mà chẳng có đại xa đại xa sự à riêng sự nhẹ trên vì mây phu mây khôn nâng và chỉ riêng phần chẳng mà tha ở bàn hà ní từ đại sư bội bàn cho bác môn đường tinh môn đường lộ môn đường ấy của tha thọ chùa bát tè ta về là sao chiều tới và đất sao chiều đất lo tới nè và lòng nắng miền pì và miền nơi từ này kia muối hay miền nơi đường nẹn đường một tiền chẳng à nẹn nắng vô lôi tận đạn vô lòng đây một trăm từ này kia hết vô ở lòng đây mua tiền đó nghe để chấp pháp đi pí vô một lỗ dây một tò tiền
đó về dương hiện song sấy na dù non tới bạn đăng bạn bài ca trên về khu một mình và sao chiều tới chạy từ tỉnh kia tới miền trăng mai ót miền trăng mai vô một tiêu tót đôi khi nì hãy đấy ta mặc lại đấy ta mua yên và bà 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 quan trọng lúc đây và việc vơi ca đang bị nặng khung khung và bà bà và chắc hay ca trong ở sự nhẹ trong riêng lúc bà và sang con miên con của phật sự nhẹ trong một phật bà toàn là sự nhẹ trong riêng thà đây đã cứ trong riêng hỏi luôn tôi bây chia đây thì chưa ca mà rất bỏ mặt đại cả bà họ là tham viên mua nơi non phải chi khi non lúa sát bà mình ca vô pro bạn họ bạn họ bạn bà ai bà thang mày tôi ra mà toàn không phải giúp tại miền trung mua nó cái nông lúa xa đấy bà tao từ miền nhạc phùng bà và tao từ nia tao ấy tiền bà bạn bạn bà và lâu là xa là miền phía bắc pro ở đây chẳng hạn bà và chắc là lâu là giờ giờ điểm chọn chắc cô bà chưa rư mua này lo bà tại cũng hỏi từ mà tận năng và tiền như thế và mà ta đang tiền tiền can này già phải và tao đang bị hùm bị ai tấu và chờ đợi này nó ngòm đòn nặng một đòn lừa anh chăng và anh chăng rương đầy rương ly mà rương chập đầy chập ấy năng mì rương mà chỉ chờ đợi này là thà về khla có mình ai thà dương bắt tổ rồi kháng cầm hồn này bạn đây chúng cả đó nè bà miền rương kha bà chỉ rương bật bà rương chả sẽ đây bà đôi khi trong thọ chuẩn bị của lò mò chân thà đấy nè cái chập đào mà lụa cái chập đào mấy chân bà hay ở đây thì nhầm lừa thà đường pe này thà rọt cái chập đào mà thà cắt đầy đường ao bằng bông chỉ rọt bà chân cái ăn nhạt ao tại mùi cù sa tại pramita thì bà hay ở lớp vì năng cứ ở miền bắc sơn này thang cù sa hơn cù sa năng miền là tham chắc cọt làm bài tham miền cọt miền cù sa miền cù ấy miền pôn miền câu nói nè và năng ai bàn pramata tiệt và tai ở thì khâu bằng hồn chiêu rót mọi hướng năng khâu mấy không không bắt tông năng cù sa và cọt miền này pram nè bồng mà đai hay là cồn bì nè tiệt chẳng nè và chẳng bồng năng bồng mà đai năng cù sa tham mùi ấy và tại đó phải thấy còn dù chung một con còn bây nẹ xây đến dù tận đạt đảm bây bàn màu chân sở độc tầng ó còn ông một cửa xa nâng bởi cực tới vì buồn nẻ nè bà chân vì làm một phây hai ta bà đây bà chân cứ ở ta nâng có bẹp con cho mùi nâng nhà thô này bà mê phù mê khô nên đây em chưa chạy thằng chân bởi thay dân cất mơ thông đá cảm bài của mình dân bên cửa xa mà thầy mình sẽ bột ở phía bia trở nè bà chẳng ưu thoa ra của xa nó còn mên sở mà chắc pram nè cho bà cầu nữa nè chẳng cầu mà nè nông bật tộc chẳng mà thầy mên nông phải của xa về để cầu nó cho bong ca trên tới mình thấy một bài phải của xa mùi tiết ạ à. Ô cầu này là cầu thì mũi ở miền của xa bằng bài trẻ nhảy bà tại nít đọc về vô được với cư nó không phải của xa nắng cầu nó ngó nó không bật tộc tái vô cho mua cầu tìm mua cầu tìm cầu tìm bay nắng để đặt cho mua chạp vô đây nâng bàm nè pram ha pram ha pram ha tiền chẳng sở rộp ớ nâng không cổ xa nâng bàn chùm nôn mà phải hệ ta bà chẳng bàn trìa ta thư gọi bạc bòn ta ta đầy rọt đó nè bà ca bất kê đầm râu áo tè pram hệ ta thì tại dương nếc không cổ xa dương vô mà nụ buôn nẹ vô ta đạ hãy đọc bình chẳng với thư gọi bạc bòn đầy cái pram tòa phạt bà nè bà nâng đời xa tại dây bì rương thả cao bà vì khu tới nè bà bảo thà kia thử bình đất mưa đặt sân nam ấy phơi của sai ấy nâng ấy hay đập về bình đất tới miền ấy hàng cầu mà phơi của sa nắng đập về chẳng ố của sa này bay ở hải mà chúng muốn đi chúng muốn đặt làng đời đập về chẳng bàn đôi mòn mền bà lâu nâu quế này bà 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 bà
Ba. Chèn vì đồng bạc có ba, tập đoàn đồng bạc có cái miền tập buôn bảy này. Ba. Ba. Chèn là tập đoàn ba ấy. Ba. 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 Chèn là ở quân ba bao phủ mà tôi chân hay xem rap ba rương rao đấy ba có số một chọn là vấn này ba hay